Ciao. Obi cosa? Isa? Poeg? Selline ilus püha kolmainsus. Arsti roll ühiskonnas tõusis kuidagi eriliselt fookusesse ja sattus teravdatud tähelepanu alla COVID ajastu kontekstis. Ja läbi selle rolli on meil võimalik vaadelda ühiskonna ja üksikisiku suhet siis ka laiemalt ja käsitleda kõiki neid küsimusi, mis sinna selle suhte vahele jäävad. Ja ühtlasi vaadelda ka selle loo toimumispaika, mis on kliinik kui maailma mudelit. Ja me kõik oleme viimasel ajal kogenud tõenäoliselt seda, kui kergesti mingisugune argine, ehk isegi tühisena tunduv konflikt võib viia ülikiiresti täiesti arutu hüsteeriani. Niimoodi, et ühel hetkel ratsionaalne dialoog ei ole enam võimalik. Ja see lugu näitab seda üsna klaarilt ja selgelt, mis moodi need mehhanismid on. Ja selles suhtes on ta hästi kõnekas praeguses ajas. Ja lugu näitab ka seda, mis moodi on võimalik oma arvamusega jääda täiesti üksi. Ja kuidas see oma arvamus, kui kergesti see oma arvamus võib muutuda otseseks relvaks sinu vastu.